Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum sapihak kami konan datang dan salarak langkah dari rumah sarayun nenggang nenan molong menuju ranah kampung nangku. Kampung nan indah ketinggian di pagar bukit bakulil yang disalu gunung tungku tigo dan cupi sajarangan. Batang kerabil gayuran rumpiknya gatia-gatilan sawah bapir yang dinandata ladang mepetak dengan lereng cano dusun batumpak-tumpak. Mai jaurono parak nudu jaguang mopiah bilang tangkai batimah bunga ladonyo. Buah taruang ayun-ayunan selalu menyalu kacang panjang antimun mengarang buah. Mangko diliakanlah jalanan panjang jalan rayo titian batu labuah gadang cindai tajelo. Labuah gadang cindai tajelo kasiat namipi bak di pipi batu bulik susun bersusun. Bagai duit beliak batimba pudang ameh sebelah luar pudang hitam sebelah dalam jeliong babatang-batang memeluk lalu keilaman. Memeluk lalu keilaman laman nandak panjangan mek malayah bungo saliuri merumbai bungo tali-tali bungo tinjau sepanjang kawan tabi romo rendah-rendah. Mangko babunyilah bunyi-bunyian berkupuk kinantan cuci merentak malam bungo kawah. Talengong ke dalam barak coba dak lalian maruak kemun yang sandaran alu limo manih pautan kudu. Tabik dan bunta baki ambang ayah jenih ikan jinak kulari babondong-bondong pada sapik bersiku-siku pada puyu barang yambe dari yang merintah-lintih juga. Limbago jan bapun katu basa jemah mulu nek dalam mula tahun mangkuri kambang nak nyatu. Paham bagi siap dalam batin budi menunggu kelimu padu telipik dan bak kain elok diguntiang jadi baju. Detong hari nang kepatang dibilang musim nan telosong sekali tahun bertukar sekali musim beralih. Mulanya semua kali-kali tak kaluran tiang kedipatah dibalik lalang dan salai telintang pari peruntungan. Dek ulah dilembai-lembai sudik matu kena keciput mulut manih hayan nan tenang manyuikan. Mulonyo cepat tuang kanyu ibu dipaku naman julai lah terlalai mangkik sayuk ibu biah sambil dia. Untuang sabui ma anyu sarantau tambah Jawa tiok taluak tiok baliku tiok tanjuang mangkik janji tawayanglah bercinta tanpa muarunya sampai. Di manso nan tadahulu di janji nan bakarang ni medan nan bapaneh kinilah tibu di medan nan berlindung. Katu nan dua laba cikan jalanan dua laba satu kan ni balik tak cici laba pilih tasirak laba kampung kan tak kampung laba kami. Galang kumilik nan bapakai di titik na orang dua bongkia bertepuk manggi. Sepanjang ada nan bapakai mak membilang dari asu mengaji dari hali. Asu terantang dua sudah hati no suci bermuku janya. Alif wadiri haknya Allah Rahman Rahim dan pengasih. Dek asu menantang ada alif nantang sarak cancangkan yo dua segeragai kapanan dua selabuhan. Ku adai Allah tawan pintan ke bawah tak kesiap bulan sarak Allah ku judullah katih nyokambun jantan sauku kum sesuai serudun adai juga mu. Adai kawi sarak lazim undang menurut di belakang. Pihak dari nan kapatang lah bakabik jakat nikah wabuh mati sijab kabul wabuh sentak jo bagian katangarat so tak mungkin antah ku Allah mengharapkan. Kok tibo tepung jo sadah ambil sakabik siriah pinang kok tibo son jo pitanah ambil perakik kasihan sayang. Adok kepedo diri para pulai karena pulai bapangkai naik meninggalkan weh jo buku manusia bapakai turun meninggalkan adik jo pusaku. Di waktu ketik dibari bapak nambo pada mau si Zeno lah siang bak cando hari lah terang bak cando bulan lah suluh bak matuari lah langgang atau orang banyak. Sapu tangan masagi ampik sulaman nadih orang meninjau ko tibo sudi jo sia-sia ko kala marapulai. Nansi Zeno dahulu kini bagalah Sultan Sati. Minta dimbon di labuhan nanggolong di pasar narami naknyo talewa di nagari di masawan di masaji Allah di tapian tempat mandi. Nan salimbak nan daripada itu mak malik luruh bertujuan memandang adik baju kalau luruh makan tiliak bantu makan siku-siku bungka ganok mana nasau kemudian menan banyak kato bana manandi pada mau jeput jonta saratu arak iriang sepanjang jalan domba-domba sepanjang labuh hagong telempong jadi tepuk sorak jo sorai jadi bunga. Salatih wadia pusako pengulu di nagari masuk ke korong kampung nangko kulat tiba di tengah rumah.
lah badu tapak kita badu serah terima orang namukan. Aduk kepada diri mara pulai raso menetek neropin dengan tah varian tah tidak nan baklu patah batimpu musim pabilo kabatarwa. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau rek magantuang kajarami. Tujuannya lo bantang rangkiang tinggi kadiadang tampang ka menjadi mengululuan. Kok nyampang tumbuh di tengah rumah mak kajari tampang bejo bayak lah beliau hendaknya. Katungkek pemani jalan ke karih pemagadai dalam badai baradai pulau. Kau elok letak tangan nyemak singkik rabuk moleh kurang bok menukuat cupiang bok memilai tapi nak jasa ke tengah di tengah nak bumbun kebenaran. Nak nyato siang nan ba ari mak nak sah tarang nak kudan putih kape boleh dilek putih hati gua keadaan lapakan sadah dari nenek mamak dalam malu pesambahan badu sanak kato minta dijawab kayu minta disambui. Ambo menangah pemberian. Sekian sembah diperedipan ke hadapan engku penguluna gadang masa waktu. Ujuang panitan ke